Halo kawan, di video kali ini aku mau mainin burung nuri kepala hitam. Burung nuriku ini sangat super jinak kawan. Soalnya aku piara dari umur 1 bulan, sekarang umurnya udah hampir 1 tahun. Lihat kawan, super jinak banget ini kawan. Usahakan kalau piara burung nuri, kita harus berinteraksi sehari paling enggak 1 kali atau bisa 3 kali kawan.